Ja, ik ben daar literair op een nog gezocht, dus naar het landmuseum. Ja, ik kan ook naar mijn karakter in leren. Ik kom hier naar een markt in de zetmehallen. Van ja, wees, of die wetter hebben we gebracht naar zo'n moment. En nu hebben we karakter te snoezen. We hebben vrouw Parta, vrouw het was, ik zou zeggen, vrouw Pecht, nu komen mensen sterker in. Breedte mij veel meter worden. Een markt in de en een rol, ik kom erin. Nýttu svolítið vel, spilum mikið fyrir meitin í Svíþjóð um helgina og það hjálpaði okkur svolítið í dag og voru svolítið aðeins rútinir þar og Andri kom flottur inn að þeim við framan, Einar Ólafur kom hérna sterkur inn í markinu og svo kemur Danni hérna betnum með mikilvæg mörg hérna hægra meginn og þetta skilaði sér, breytið var meiri hjá okkur í dag en oft áður og það skilaði sér. Þið voru á tímabili komnir tveim mörgumundir, 24-22, skoruð sjö mörgir auð og kláraði þetta eða þar? Já, skiptum yfir í hérna, fimm eitthvörna, það held ég hafi hérna svolítið hérna vendipunktur og fá markvörslu hérna, það var, Guppi var að vera hinum einn en við vorum ekkert að verja hérna móti og það var svolítið hafnað svolítið þarra en Einar Ólafur kemur sterkur inn svo samanskapið var ég ánægð með síðustu tíu að sjá svona breiddina í liðinu núna skilja sig Danni kemur og við erum að fá mörk frá honum líka og Adam kemur mörk og þetta ekki bara hérna einhverjir einn, tveir menn og Tóti kemur mjög mörk líka og annað þannig að breiddin var meir í dag og það er ánægðilegt. Þriðið sigur í deildinni í vetur, sérum við fram á bjartari tíma hjá Haukum eftir mjög erfiða byrju? Já, mér finnst því svona, hérna, mér finnst því svona búin að snúa skútunum við og farnir að sigla í rétt átt, sko. Mér finnst, ég sá hérna framfærir og svo karakter núna stórskrið fram að við að sjá þetta við brotnum ekki í mótlæti eldrun, kom sterkir tilbaka og skorum 7-0. Klárlega farnir að, hérna, sigla í rétt átt, en ég sé ekki rólu fyrir að við erum komin að fulla fram. Menn hafa svolítið talað að það sé eitthvað allt í voli á Haukum, náttúrulega gengi í deildinni ekki eins og þú er óskaði til að byrja með einhverju aðrir segja að þú hefur verið einbeittar svona mikið Evrópukeppni, er eitthvað til því? Nei, er ekki til því. Nei, við förum alla leiki til að vinna en hún spila núna 4-75 leikjum vel, þannig að við hérna, erum á réttri leið. Og við segjum, við erum bara að leggja mikið ákvöld, leggja harta ákvöld til að bæta okkur og hérna, ánægð með að sjá framfærið enda. Rétt í lokin, þið náttúrulega úr leik í Evrópukeppni en svona ferðalag hlýtur að vera virka allavega sem ágætis hópöfli fyrir lið. Já, klárlega, við nýttum þessa helgi vel og hérna, oft er það svona útið með að vera erlendi sem að hótel og með góða sjúkaþjóð og svona, þá kemur við oft ferskari tilbaka og svolítið vel í sjálfum okkar en úti líka og svo kom sér vel að við spilum mikið 5-1 á móti þeim og það hjálpa okkur í dag, þannig að skila sér í þetta skipti.